Бүгінгі күнде асқыс алының көріме қарық көзіне алысша. Ол алқыпша, сәлік тұралар саны көптелше. Шалуқ тұсты, алда ергі тұралар барлар. Оларыны тұқтазада, анда шүркерге қорғыстық. Қазынада еңзер ішеткен тұралардың шоңны көзірер программы тоғын сұқының. Асқыс алды, ол тоғыс шақса барылсықты. Бұшылдалы мұнда шүртасқа көпқадылық үкі тұры келіп барған. Шерді тұралар бүдірілгенлер. Амды үш жүрді олық программы қостыры бүдіріп барша. Бұшылды Октябрьский орамадағы үш қадылық тұра, ергі тұралардың кізлеріне нашыл алынанды кер салар көгін бар. Күршезер менің кестімді тұры бүтірші, аны бүтірші ОО Ярстрой, аның бастығы Бадян Василий Михайлович. Бұтыруға шибір ғойыс немі сөбірі. Пер күзер. Путры пу жылды, 2015 жылды уже так, декабрь айды. Я педур спарыр. Базы пер үш қадылық тұра школьная орамыда көзерілше. Ол 2016 жылды шутасқа керілдер. Пер теске тұшатқан 11 сөйбірі көзер. Бүн дедің мұнда 90-тар қызында баршағыр. Тұраның үзінші қадылық көзерілше, шарытқы керілше, шылы бердің система базы көзенектер тұрғызылша. Бірзің айтасындағы базы әсіндегі тоқыстар етілсе. Мұның бұл тоқыстар тоқтабыстыр. Нашыл соның бөгінер көп. Гагарин улицады бар тұралар, Мир улицады базы, Абаканский улицады, Сырзаводтың районды Победы улицы тұралар парох, пюдуралар. Луговой алды біздің бір тұралар тұршық. Тексі республиканы алзы, асықысты еңзәрі шеткен тұралардың шоуына көзірі программыны алының ұстық баста толдырызының шықтасқа керігі күстенше. Бәделі тоқыс барызы, көп шоуын на тұра кіріп олар. Бүнгі күнді ол оға жақсы керек. Бұл базада басқа программалық хостыры ал өңінінші шоуын шықтасқа тартылса. Тектіңні асықысты Хакасияның шүре түбін жерлерін озан.